Kampana. Napalabas, binili ni Senyor Pasito ni Max nga isulangan ti makaammo iti amin. May panggap iti pan na kaligidar ti informante. Dago sa nagtulnog tinaud-udi. Kabayatan na, iti panagpaspasyar da Romana, Daniel Canalfon iti sentro. Nangandag ito iti may sa restaurant ket kalpasan dayta. Napanda naggatang iti regalo para iti kasangay ni Mauro. Ni pailang Romana tinangyawit kadag iti regalo kastameten iti gitara. Iti sa bali a bangir. Nagawid ni Daniel iti balayda. Iti nakita na ti panagsalsala da Salome ken ti amana iti salas. Binilin nga rod ni Mauro ni Daniel nga agsingsingpet ken tulungan na naimbag ti inana. Iti sa bali a bangir. Nagsarita mo't Dalfon ken Osang. Ita gagayem. Denggan nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Kampana! Hello, Manang Osang. Ay, nakat hindi mapaspasamak ka. Ay, kukukwa. Ay, senyorito, sinayup ko lang tibadom. Taamangan ko na no saan pa'y anamurang. Ay, Ha? Ay, wan. Kasta nga agpaiso, senyorito. Sinayup ko lang tibadom. Awan ti sabali akayat na asawan. Manang Osang, Adda ka di ipaaramid mo kanyak, senyorito. kahit ko tagdigos iti swimming pool, Manang Osang. Isa ganun dagiti usarik nga agdigos. Ha? Hey, agdigos ka iti swimming pool, senyorito? Uwan, Manang Osang. Ay, Isa ganaanak mo iti merienda ka. ay, matungpal, senyorito Alphone. Awan mati sabali amadlaw ko kanitatang mo, anak ko. Apay ka di. Kasla sana mabambanong agtrab-trabaho dito yung nagtibalay. Adda manin ijerwar ngagbalbalsig. Ay na, bye-bye amlatan ti amam, anak ko. Di namat kayak ti palapdan iti araramidan na. Manang, No ibagak nga aginanapay, di nakmat dengdenggan. Isupay kit din tinangigalgal kadag iti nagmurangan tayo. unay lakit din ni tatang. Dahil talatan agtrab-trabaho ti aramidon na. Kayat na ngamin asulnitan, dagiti nagkurkurangan na. Kabayatan ti kaawan na dito'y balay. Kaya't ko tulungan ni tatang iti panagbalsig na nanang. Ala, makaammo ka, Daniel. Nasayaat mo't nga rod, tapno aginanamot tan ni tatang mo nga agbalbalsig. Kapaila ko na balsigan da ito, Daniel. Madlaw na bambanog kayong tatang. Isuasublatan kayo mat ngagbalsig. Daniel, anak. Bay-bay anak latan. Nagidinanang muting katulungan. Tatang, nabambanog kayon. Di nakpakadanagan, Daniel. Diyak marik na ti bannog, no adak diti balay. Nang runa no kadwa kayo a pamilya. Tatang, Pakaragsakak da ito ng arambita anak ko. Iso adinak ko mapakadanagan. Naskan amadalo sa kanayang panditi o nagtibalay. Kababain mat nakalaat manantiyo umay dagiti gagayam ko. No makita daan nakarugurugit diti balay. Romana! Ne, kunak man no nakapanaw kayon anapan iti tiyandaan nanang. Ay, saan pa'y anak ko? Ado pa'y nga minti inurnos ko iji silid nga arwatak. Kasta ka di. Mabit lang aro day sa ganak ti pagarmosaran nyo. Ay, saanan anak ko? Si kalaagan ti agarmosar ita. Ta mga anak tulaagan iji tiyandaan. Nanang, Masapa nga min di umay agi-deliver iti ikan iji pwesto, anak ko. Iso si kapay la ti agarmosar. o sige nanang. Nadalusan diti unag ti balay. Isardeng mo daytan, tamapan kan tumutan iji trabahom. Wan nanang, dumagasak to pa iti simbaan. Sakbi amapanak iti pakanan. Ala nga rod, Romana. Ibalunot mo tuntiri daw no rumwar ka. Innakon, anak ko.
Umayak makimisa, sakbe amapanak iti pakanan na pagtrabaho ak padre. Nasaya at day tangar aramidam Romana. Ni Apo Diyos ti pangpangruna tayo, sakbay ti panagtrabaho, kanoan nga pa'y di tang aramidan. Wen Padre Burgos. Ay, wen gayam. Adda ka di taon nagtisimbaan ni Daniel? Uwan Romana, umunog kalatan iti simbaan, at dala dita ni Daniel. O sige Padre, sumaragak nga roden iti simbaan. No kasta, di magas ka pa dito yung simbahan. Sakbay mapan ka iti trabaho, Romana. Wen Daniel, kanayon mat nga aramitot day tasan ka di. Sa bagay. Daniel, Apay, aday bagam? mabalin ka na kaduan na kagtugaw iti sango pasat ti pagtutugawan? Ha? Mabalin ka di Daniel? Wen, apay kidi na saan? Mapantang Roden. Naisimpak mo tindag iti inusar ni Padre Burgos anang misa itangal daw. Daniel, itayak pala sumanaw dito ngam dinak matlasong sungbatanan. Anya ka diti pampanunutam. Ha? Pasensya kan. Adala nga minsim kan iti isip ko. Kunakla no nalipata mo nga dakadwa mamagmag na. Saman, Romana. Kilat-lat nga min nga da na panunot ko. Iso na gulima ka. Ni, asidagtan iti pakanan na pagtrab-trabahwak. Uwan, Romana. Agpatingga talangan dito Uray din akong itulod iti mismo apakanan. Sigurado ka? Wen, agyaman nakiti pa nang itulod mo kanya ka. Awanan niya man na, Romana. O sige, agpatuloy ak matahin. Dumagasak pa iti tsindahan. Taday pagpagatang ni nanang asidaan. Si kamot itati umay makitsenda, Daniel. Una na karidad. Imbilin nga min ni nanang a dumagasak dito tsindahan a gumatang iti sidaan mi. Ay apag iso. Kaidil-deliver dagiti ikan alakok ita. Sigurado ang magustuhan ni Salome dagiti presko nga ikan. Lakit diyan, Nana. Ay, un gayam. Nagkita kami ka ni Romana di simbahan itay. Ah, kasta ka di, Barok? Una na. Intulod ko mo di pakanan a pagtrab-trabahuan na. Ay na, talaga ang nagsingpot ka, Abaro, Daniel. Amom nga ilalaen ti anak ko. Nana karidad. Ay uwan gayam, saan ka di nga umadanin ti kasangay ni tatang mo, Barok? Una na. Inton sumaranon nga aldaw ti kasangay ni tatang ko. Kat maawis ka ito nga umay Ay na, uray kayat ko ti dumaray, ngamjak mo't maaramid, kapo iti day ti atrabaho, Barok. Kasta ka din, Nana. Uwan, ay danon mo tulaangan ka ni tatang mo ti kablaaw ko, inton kasangay na. Uwan, Nana. Ibagak day ta ka ni tatang. Nay, adto yun ti ginatang mo nga ikan, Daniel. Sinuro ka kon ti kilo na, Agyaman nakarod no kasta, Nana karidad. Awan anyaman na, Baraw. Ala, mapankan. Ta mga nuur-urayon nun ni Salome ti ikan a ginatang mo. Ay, danda ni malpasan a plantsak dagiti lupot ni Senyorito Alphon. Alina baak iti kalman. Osang? Ni si kam gayam, Senyorita Maria. Apay ka day? Apay atila ang bado ni Alphon tili na ba am idi kalman? Ha? Apay asaan mo alina ba ang dagiti lupot ko, ha? Kwa. Itangal daw ti panang labak iti murang yaw, Senyorita. Inunakla alinabaan ti murang ni Senyorito Alphon iti kalman. Anya? Di kay kumaagpong tot, Senyorita. Ay na, lumaad kayo na agpong-pongtot kayo. Labaak itang aldaw, dagiti murang yaw. Talaga addi mo aramaten ti panunot mo, anya, Osang. Dagiti kumamurang ko ti inunam alinabaan saan kat ati bado ni Alphon. Kwa. Inkalabaan dagiti lupot ko. Jak kayat anak katambak dagiti murang ko iti silad ko. Lepasak lang ti panagplantsak, Senyorita. Sana balay, tamalmalpasa kun nga agplantsa. Kartingam nga rod! Wan, Senyorita. Sa bali man ang tijar na ita.
Saan amaw awatan ti ugali na? No daduma, nakasingsingpot ang makisarita kanyak. No daduma mat, kasla tigray. Ay, nagrigat ang maawatan ti ugali ni Senyorita Maria. Kailablabak lang dahito'y abado ni Senyorita ah. Kan, jakmat nakita nga insuot na. Ngam apay ngay nga damatan dito'y pagmurangan. Huh? Nagado ang nagmurangan na dito'y. Naglaing nga agsukat. Marugitan labas si tibado na. Agsukat manan. Osan! Ne, agpukpukaw ni Senyor Pasito. Ay, unay lakit din aya. Tanagadumot ti babaunan da dito mansyon. Hangam, syakmat ti kayat da nga ay ayaban. Osan! Ay, umayan, Senyor Pasito. Ay, aganos ka usang. Ala akong dagiti murang ni Senyorita Maria. Talaba aktaw inton madamdama. Apay na nagbayag ni Sika na maayaban, Osang. Anya tararamitan ni Sika? Kwa? Ay, pasensya kayon, Senyor. Naggapuak ngamin iti silid ni Senyorita Maria. Aniya? Ay, anya ka diti ibagan ni Sika, Senyor Pasito? Anya ti kinulam, Osang? Adda ka diti ibagan ni Sika, Senyor Pasito? Luklukwem ka din ni Siak. Osang? Eh, Apay natultuladan ni Sika ti panagsaw ni Siak. ay, saan atultuladan ni Siak ni Sika? Ay, dispensar, Senyor. Jak matan na puutan, tinagsao, itikas ka ni Sika. Ay, anya ka din ti ibagbagak. Ay na, ay, pakawanan na ka, Senyor. Agner-nervyosak nga, men. Sika talaga, Osang. Ay, dispensar talaga, Senyor. Jak amot ibagbagak nagnernerbyosak. Agkakanat ti maibagak. Malalala. Mangisagana ni Sika iti kanan ni Siak iti komedor. Tamabisina ni Siak. Ay, mabisin mo't lagayam ti amok. Ang nakauy-uyong agsasao. Adda ka di bagbaga ni Sika, Osang? Ay, awan ti bagbagan ni Shucks. Ay, awan, Senyor. Anya kumangay ti ibagak. Sige, Senyor. Inak mangisaganan iti kanan niyaw. Nanang, adamat nakapagod kalding iji poon ti kawayan. Akin kukoy ti dayta kalding. Ni tatang mo, anak ko. Ginatang na itay kan ni kumpari na Adam yan. Mapartinto ka no inton kasangay na. Kasta ka din, nanang? Wen, anak ko. Isagsaganan ni tatang mo ti kalding apag sasangwan tayo inton kasangay na. Ado ka dito sa ngayon tayo inton kasangay ni tatang, nanang? Dagiti laeng kaaruba tayo ti inawis ni tatang mo, anak ko. Basit met lang amin ti maisagana. Ti laeng kalding, kan agluto tayo tumeten iti pansit. Kasta ka din, nanang? Ay, wen, sa dino tayo ni tatang? Adamat di tarwar. Apay, di mo nakita aya. Awan mo't italin mabasak, nanang. Nay, napanan nga rodan ni tatang mo, anak ko. Impakada na nga agtugaw lakano di tasango ti balay. Tadagaangan dito unag. Nalabit nga da napanan ni tatang, nanang. Adda ka di ibagam iti amam, anak ko. Adda ko ma, nanang. Ala, urayong biitan Adala siguro na panan na. Taawan matan di taruar nga agtugtugaw. Inton bikatan ti kasangay ko, Salome. Tikayat ko, agigiddan tayo amapan makimisa. Intay agkararag iti apo. Ay katuwan Mauro. Makuna ka dayto yung ti karagsakan na pa nagkasangay ko. Gapot na makadin na kayo a pamilyag.
Kaadwan ngamin ngagkasangaya kat dagiti laeng katrabaho ti kadunak. Mauro, Salome, kaya't kang arakupen kabayatan ti pannaturog ta. Ay ayatan ka, Salome. ay ayaten kamat, Mauro. Tatang, nanang. Napatitin ti kampana. Ipasimudagan to muna ang misa itang agsapa. Uwen anak ko. Umuna ako na sumrag iti simbahan, tatang. Nanang, maunur-urayan na ko ni Padre Burgos. Mabitlaeng, Daniel. Apay ka di, tatang? Maragragsakan akla makakit-kita ken ka, Daniel. Pagbagay mo launay ti suot mo asutana aparay ti sakristan. Agyaman ak, tatang. Mala, umuna ka nga ruda na sumrag iti simbaan. Ta sumaruno kami matan ka ni nanang mo. Anya ti pagpanagan ti ama ni Daniel. Gagayem di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Kampana! Nobela ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Kampana! Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.